Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach uned 4. Calculus gyda ffwythiannau trig gwrthdro. Ystyriwch yr hafaliad y yn haflu sin minus 1 x. Dyna'r graff, sin minus 1, mae'r onglau yn mynd ar yr uchelyn y a mae'r gwerthoedd yn mynd ar yr uchelyn x. Felly o minus 1 i 1 ar uchelyn x a mae gyda ni minus pi by 2 i pi by 2 ar uchelyn y. Os i y yn haflu sin minus 1x, felly bydd sin y yn haflu x. Differu'n ymlyg, felly sin x yn mynd yn cos, sin y yn mynd yn cos y, lluosi di y dx, gan bod ni'n siarad am y, a mae x yn differu i fod yn 1. Felly di y dx yn haflu 1 dros cos y. Ond, mae cos sgwar y plus sin sgwar yn haflu 1. Felly mae cos y yn mynd i fod yn 1 minus sin sgwar, ail isradd hwnna, plus neu minus. Rydym yn gwybod bod sin y yn haflu x. Felly'n lle sin y, ni'n mynd i wybod x sgwar. Felly mae cos y yn hawlu plus neu minus, ail isradd 1 minus x sgwar. Felly mae dy dx yn 1 dros plus neu minus 1 minus x sgwar. Ond mae graddiant yn positif. Mae'r graff yn cynyddu, felly ni'n mynd i gymeryd y positif. Dy dx yn hawlu 1 dros i ail isradd 1 minus x sgwar. Ar gyfer cos minus 1x, mae'r graff yn edrych fel hyn. Mae'n mynd o minus 1 i 1 ar uchelyn x a o 0 i pi ar uchelyn y. Felly, y yn hawlu cos minus 1x yn golygu bod cos y yn hawlu x. Differu'n ymlyg, felly mae cos yn mynd yn minus sin y, a gan bod ni'n differu nôl x, mae dy dx dyn ni ar yr ochr gyda'r y, yn haflu x yn differu fod yn 1. Felly dy dx yn mynd i fod yn minus, mynd ar minus draw, 1 dros sin y. Ond, ni'n gwybod bod cos sgwar plus sin sgwar yn haflu 1, felly mae sin y yn mynd i fod yn plus neu minus, ail isradd 1 minus cos sgwar y. A mae cos y yn haflu x, felly mae sin y yn plus neu minus, ail isradd 1 plus x sgwar. Felly dy dx yw minus 1 dros plus neu minus, ail isradd 1 minus x sgwar. Ond, mae'r graddiant yn negatif, felly ni'n mynd i gymeryd dim ond yn negatif, gwerth negatif sydd gyda'r 1. Felly dy dx yn haflu minus 1 dros ail isradd 1 minus x sgwar. Tan minus 1x, dyna'r graff. Mae'r graff yn mynd i minus anfeidredd pan mae y yn minus pi by 2 a plus anfeidredd pan mae y yn plus pi by 2. Felly dyna y yn haflu tan minus 1x yn golygu bod tan y yn haflu x. Differu'n ymlyg, differiad tan yw sec sgwar, y a wedyn dy dx gan bod ni'n differu gyda x, a wedyn ni x yn differu i fod yn 1. Felly dy dx yn 1 dros sec sgwar, ond mae sec sgwar y yn hawlu tan sgwar plus 1. Felly tan yw x, felly sec sgwar y yn hawlu x sgwar plus 1. Felly dy dx yn 1 dros x sgwar plus 1. A dyna'r 3. Dyna'r 3 i chi. Enghraifft 1. Differwch a tan minus 1, 3x i disgwyrio. Felly ni angen y tan minus 1. Ni'n mynd i wneud ffwythiant, felly tan minus 1 i bedol, lle mae i yn hawlu 3x sgwar. Felly d i bedol, dx yw 6x,
du yw 1 dros 1 plus x sgwar. Felly mae 6x lluosi 1 dros 1 plus I bedol sgwar. Gosod yr x's nôl fyna. Felly 3x sgwar yn lle yr I bedol. A ni'n cael 6x dros 1 plus 9x i'r pŵer 4 wedyn. Lluoswm gyda ni fan hyn, x sgwar a sin minus 1 2x. U lluosi fi, os yw u yn x cube a fi yn sin minus 1 2x. Felly mae du dx yn mynd I fod yn 3x sgwar a dv du yn sin yn differu fod yn 1 dros 1 minus x sgwar sy'n mynd i'n 1 minus 2x di sgwario lluosi gyda differiad yr bracket sy'n 2 ffwylliant, felly mae gyda ni 2 dros ail isradd 1 minus 4x sgwar. Felly, differu'r lluoswm, felly x cubed yn mynd yn 3x sgwar, lluosi'r sin minus 1 2x, plus x cubed, lluosi differiad, yr sin minus 1 2x sy'n rhoi 2 dros 1 minus 4x sgwar i ni. Tacluso a ni'n cael 3x sgwar sin minus 1 2x plus 2x cubed 1 dros ail isradd 1 minus 4x di sgwario. Felly mae dyn ni ffracsiwn fan hyn, mae u dros v gyda ni. Felly u yw tan minus 1x a v yw 1 plus x. Differiad tan minus 1 yw 1 plus x sgwar. Differiad fi yw 1, felly gwylod, lluosi differiad y top, minus y top, lluosi differiad y gwylod, I gyd wedi rhannu dy'r gwylod ydi sgwario. Casglu termau. Dod ar ddau top dy gilydd, felly dod i ddau top I gyd dros 1 plus x sgwar, so mae x 1 plus x minus 1 plus x sgwar tan minus 1x, wedyn mynd ar 1 plus x sgwar i'r gwylod yr llall, a ni'n cael y cyfuniad yna fel yr ateb. Enghraifft 2. Darganfyddwch pwyntiau hollol ar gyfer y yn hawl I x minus 5 tan minus 1 2x. Can ddefnyddio reol am ffwylliant ar tan minus 1 2x, so tan minus 1 yn mynd yn 1 dros 1 plus y 2x I gyd I sgwario, lluosi dy differiad y 2x sef 2. Felly ni'n cael 2 dros 1 plus 4x di sgwario. Felly du dx yw 1 plus 5, lluosi'r ffracsiwn yna sef 10 dros 1 plus 4x di sgwario. Gosod yn haflu 0 am bwynt yr hollol, felly mae 10 dros 1 plus 4x di sgwario yn haflu 1 sy'n rhoi ni 1 plus 4x di sgwario yn haflu 10. Felly mae 4x di sgwario yn mynd I fod 9, x di sgwario 9 dros 4, cymeryd ail isradd, plus neu minus ail isradd 9 dros 4 yn 3 dros 2. X oedd y pwyntiau yna, felly gosod yn ôl ar gyfer y, neu 1.5 minus 4.745, neu'r pwynt arall yw minus 3 dros 2, a'r cyfuniad yna sy'n rhoi ni tua 4.745 plus 4.745. Nawr ystyriwch sin minus 1 x dros a yn lle sin minus 1x, mae x dros a gyda ni. Diffeiriw hyn gan ddefnyddio reol am ffwylliant. Felly mae gyda ni 1 dros a, lluosi differiad am sin minus 1 yw 1 dros ail isradd 1 minus u sgwar, sy'n 1 dros ail isradd 1 minus x dros a I gyd I sgwario, a'r 1 dros a ar y dechrau. Creu a sgwar, felly ail isradd a sgwar, fel bod ni'n llymno fe mewn i'r bracket,
i'r ail isradd, felly ni'n gallu lliosi'r ail isradd gyda a sgwar, sy'n rhoi a sgwar minus x sgwar i ni. Felly, differiad sin minus 1 x dros a yw 1 dros ail isradd a sgwar minus x sgwar. Mae hyn yn ddefnyddiol pan bydd ni'n integru yn y funed. Felly, ar gyfer tan minus 1 x dros a, ni'n neud rhywun peth, felly ffwythiant. Felly ni'n lliosi 1 dros a, lliosi differiad y tan minus 1, sy'n rhoi 1 dros x dros a wedi sgwario plus 1, creu a sgwar yn ychwanegol i'r gwylod, felly a dros a sgwar, felly mynd fe mewn i gwylod y ffracsiwn, a ni'n cael a dros x sgwar plus a sgwar. Wedyn, mae gennym y canlyniadau yma nawr, felly sin minus 1 x oedd yn rhoi dx yn 1 dros ail isradd 1 minus x sgwar. Sin minus 1 x dros a yn differu i roi 1 dros a sgwar minus x sgwar. Tan minus 1 yn differu i roi 1 dros 1 plus x sgwar. Tan minus 1 x dros a yn differu i roi a dros a sgwar minus x sgwar. Os o'r rhain cawn canlyniadau cyfatebol ar gyfer integri. Felly integri 1 dros 1 minus x sgwar, ni'n cael sin minus 1. Ond integri 1 dros a sgwar minus x sgwar, i ni'n cael sin minus 1 x dros a. Plus y cysonyn. Integri i 1 dros 1 plus x sgwar, y ni'n cael tan minus 1. Integri 1 dros a sgwar plus x sgwar, ni'n cael 1 dros a wedyn, tan minus 1 x dros a, plus gysonyn. Mae'r ochr dde fan hyn yn cael ei roi i chi yn y llyfryn fformula. Felly, caniateir y canlyniadau yma i ddarganfod atebion ar gyfer nifer helaeth o integrannau. Felly, os ni'n moyn integru'r ffracsiwn yma, ni'n edrych i weld pa un sydd gyda ni, a ni'n gweud taw 1 dros 5 tan minus 1 x dros 5 sydd gyda ni. Gosod y rifau 5 a 0 mewn, a ni'n cael 1 pumed tan minus 1 1, a 1 pumed tan minus 1 0, hwnna'n 0, tan minus 1 1 yn 45 grad, sy'n pi dros 4, felly ni'n cael pi dros 20. Integru'r ffracsiwn yma, ni'n edrych i weld pa un rydyn ni angen. Ni'n mynd i ddefnyddio tan minus 1 eto. Cymeryd y 3 mas, felly ail isradd 4 yw 2, felly 1 dros 2 tan minus 1 x dros 2 plus gysonyn, sy'n rhoi 3 dros 2 tan minus 1 x dros 2 plus gysonyn. 1 dros ail isradd 36 minus x sgwar, yn mynd i fod yn sin minus 1. A'r a yw 6, felly sin minus 1 x dros 6. Gosod yr rifau 3 a 0 mewn. 3 mewn ni'n cael sin minus 1 hanner a 0, sy'n pi dros 6. Os oes cyfuniad gyda ni, mae angen creu yr ffracsiwn fel ni angen, felly ni angen cymryd 9 allan. So, cymryd 9 allan o'r ffracsiwn gwylod, a ni'n cael, mwna mynd i fynd yn treian. So, gall y treian ddod tu fas, a wedyn mae ail isradd y rhif yma minus x di sgwario, sef 1 treian x, a ail isradd yr 5 dros 25 dros 9 yw 5 dros 3, felly llai flipo'r ffracsiwn yna, a fi'n cael 3 pumed x, felly 1 treian sin minus 1, 3x dros 5 plus gysonyn. Un arall, felly ni angen x sgwar, cofiwch, y ddau ffracsiwn yma sydd gyda ni, felly ni angen tynnu 81 allan. Felly mae 5 dyn ni ta beth, felly ni'n gallu cymryd y 5 dros 81 mas, a mae 16 dros 81 fel yr a sgwar gyda ni. Felly 1 dros a, 1 dros
4 nawfed wedyn, tan minus 1 x dros 4 nawfed plus gysonyn, llai flipo'r yna. Felly mae 5 dros 36 wedyn. Nawr yn rhannu mewn i 81, tan minus 1, 9 dros 4. 9x dros 4 plus gysonyn. Un yma, mae hwn fel sy'n dod lan mewn ffracsiynau rhannol. Felly, ni'n gwahanu'r top. Felly mae 6x dros y gwylod plus 5 dros y gwylod yna. Mae 5 fel yr tan minus 1. Ni'n creu yr un gyntaf yma fel bod differiad y gwylod ar y top dyn ni, fel bod y log yn mynd i fod gyda ni fan hyn. Felly mae x sgward plus 9, differiad hwnna yw 2x. Felly yr un gyntaf yma yw 3. Am yr ffracsiwn yma, yr un peth y log x sgward plus 9. So ystyriwch chi differi log x sgward plus 9, mae fe'n 1 dros x sgward plus 9 lluosi 2x. Felly dyna beth ni wedi creu fan hyn. Ni wedi gwneud y 2, neu siw bod 2 gyda ni fyna. Felly mae'r 3 tu fas. A mae'r ail ffracsiwn yn tan minus 1. Felly treian tan minus 1 x dros 3. Gosod 3 mewn a 0 mewn. 3 mewn a ni'n cael 3 ln 18 plus 5 treian tan minus 1, 1 sy'n 4 dros 4 minus 0 mewn 3 ln 9 wedyn plus 0 a ni'n cael 3 ln 2. Chwn ni'n rhannu'r ddoi ln, so ln 2 plus pi dros 4. 5 pi dros 12, flin fi. Diffinir y ffwythiant f gan. Ysgrifennwch f of x fel swm ffracsiynau rhannol a wedyn enrifwch integriad. Felly gwahanu y ffactorau ar y gwylod, roedd dda yn enghraifft yn y cyflwyniad ar ffracsiynau rhannol. Felly edrych i weld beth sydd dyn ni. Felly lluosi creu ax plus b dros yr un gyda x gwar ac dros yr un llinol. Felly lluosi gyda x gwar plus 9 ax plus 2 i greu dim ond y llinell dop. Felly yr ochr chwyth gyda ni a mae ax plus b lluosi 2x plus 2 yn mynd i fod yn haflu lluosi x gwar plus 9. Am newid x yn haflu 2 mewn, ni'n cael gwared y term yma. Felly mae minus 2 yn mynd i fynd yn 4 plus 9, 13 minus 2 mewn yma yn mynd i ddroi 16 minus 2 plus 12 sy'n creu bod 26 yn haflu 13 sy'n golygu bod yn haflu 2. Cofiwch mae'r mynegiad yma yn wir am bob x, felly gosod x i mewn, x yn 0 i fewn, felly mae 12 dyn ni'r ochr chwyth, 2b plus 9c, ni'n gwybod bod c yn 2, felly mae gyda ni b yn mynd i ddod mas yn minus 3. Nawr, gallwch chi wybod rhif arall mewn neu ystyried cyfernodau x gwar ar y ddoi ochr. Mae 4x gwar ych chi ar y chwyth, mae ax gwar ych chi yn y term cyntaf a cx gwar ych chi wedyn. Ni'n gwybod bod c yn 2, felly mae a yn dod mas i fod yn 2. Felly mae'r ffracsiwn gwreiddiol yn rhoi 2 ffracsiwn gwahanol i ni. A ni wedi cael y 2 yna. Felly ni angen integri y ffracsiwn gwreiddiol un rhwng 0 o 3, felly ni'n mynd i integri 2 ffracsiwn gwahanol. Ond ni'n mynd i rhannu'r un gyntaf yma mewn i 2 ffracsiwn hefyd. Felly 2x dros x gwar plus 9 minus 3 dros x gwar plus 9 plus 2 dros 1 plus x. Felly ni wedi tynnu'r gysonyn mas fel chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Nawr mae hon yn mynd i fod yn ln achos mae differiad y gwylod ych chi ar y top yn gwmws. 2x yw differiad y gwylod, felly mae honna yn mynd i fod yn ln x gwar plus 9 minus 3, mae hon yn tan minus 1. Felly 1 treian a yn 3,
Felly 1 treian, tan minus 1, x dros 3, a mae hon hefyd yn ln prime, so 2 ln x plus 2. Gosod 3 mewn, a tacluso lan, gosod 3 mewn, ni'n cael ln 18 minus tan minus 1, 1, plus ln 2 ln 5, gosod 0 mewn, ln 9 minus tan minus 1, 0 sy'n 0, a 2 ln 2. Felly y term cyntaf ni'n cael 18, ln 18 minus pi dros 4 plus 2 ln 5, ni'n lleiado'r lns yn y funed, minus ln 9, 0 a plus 2 ln 2. Cofiwch y minus fyna. Felly, mae hwnna'n mynd yn ln 25. Chwch chi'n llun 2 mewn fel pŵer. Felly 25 lluos 18 yn dod yn 450. Mae'r hwnna'n mynd yn ln 4. Felly 4 lluos 9 yn 36. Felly ln 36. Tynnu'r 2 ln a ni'n canslo yma fe'n 450 rhannu 36 yn rhoi 25 dros 2. ln 25 dros 2 minus pi dros 4. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar integri a differi ffwythiannau trig gwrthdro.